Bonjour à tous. Aujourd'hui, on apprend une chorégraphie de Nils Poulsen sur une musique de Johnny Reid qui s'appelle She Just Wants to Dance. Elle veut simplement danser. Donc, c'est tout logiquement que la chorégraphie s'appelle Dance Without a Partner. Danse sans partenaire, puisque forcément, nous, ça va être en ligne. La chorégraphie fait 32 temps, de niveau novice, sans tag et sans restart. Première section, un pas à droite. Un sailor heel, donc on va croiser le pied gauche derrière le pied droit à droite et talon gauche en diagonale avant-gauche. Une pause, on continue en ramenant le pied gauche à côté du pied droit, on croise le pied droit devant le pied gauche, ensuite un pas à gauche et un sailor step classique, on croise le pied droit derrière le pied gauche à gauche et on remet le poids du corps à droite sur le pied droit. On refait ça du début, ça nous donne 1, 2 et 3 sur le 4, pause et on ramène 5, à gauche, et 7 et 8. Encore une fois, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7 et 8. Deuxième section, on commence directement avec un heel grind gauche avec un quart de tour à gauche. Donc on va poser le talon gauche en avant, on met le poids du corps sur le talon gauche, un quart de tour à gauche et on remet le poids du corps en arrière sur le pied droit. Ça c'était sur 1, 2, sur 3 et 4 en arrière, gauche, lock, gauche. Gauche, lock, gauche. Rock step en arrière droit, on revient sur le pied gauche, et step quart de tour, un pas en avant pied droit, quart de tour à gauche, on remet le poids du corps sur le pied gauche. On refait cette section-là, 6, 7, 8, heel, grind, gauche, lock, gauche, back, rock, step, quart. Du début, 6, 7, 8, 1, 2 et 3. Pause et 5, 6, 7 et 8. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7, 8. Donc on a bien le poids de corps sur le pied gauche, on avance d'un pas avec le pied droit sur le 1. Sur 2 et 3, on va poser la pointe gauche en avant, en même temps on va faire un bump gauche en avant, puis bump arrière droit, et à nouveau bump avant gauche et on met le poids de corps sur le pied gauche. Même chose avec l'autre pied. Pointe droite en avant avec un bump, bump arrière, bump avant avec le poids du corps sur le pied droit. Et on termine la section avec un jazz box croisé avec un quart de tour à gauche. Donc on croise le pied gauche devant le pied droit assez loin, pied droit en arrière, quart de tour à gauche, et on termine en croisant le pied droit devant le pied gauche, et ça nous fait 9 temps. On a entamé la dernière section déjà. On reprend cette section en entier. Pour l'instant, un pas en avant pied droit, pointe gauche avec bump, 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 pointe droite avec bump, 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 et notre jazz box, on croise en arrière, quart de tour, et on croise. Encore une fois, donc on démarre avec le pied droit, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1. Et on termine avec le poids du corps sur le pied droit. On reprend ces trois premières sections, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7 et 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1. Dernière section, kick ball cross. Kick en diagonale avant-gauche, ball, c'est-à-dire qu'on ramène le pied gauche à côté du pied droit en mettant le poids du corps uniquement sur la plante du pied, ball en anglais, et on croise le pied droit devant le pied gauche. Même chose, kick ball cross. Kick, on ramène et on croise. Rock step à gauche, on revient sur le pied droit et on termine en croisant le pied gauche devant le pied droit. La danse est terminée, on a le poids du corps bien sur le pied gauche et on repart à droite et le sailor heel. On refait cette dernière section. On avait commencé la section en terminant notre jazz box croisé, ça c'était sur le 1. Kickball cross deux fois, 2 et 3, 4 et 5, rock step à gauche, 6, 7 on revient, on croise sur le 8 et on est prêt à reprendre du début à droite et le sailor heel. Ok, encore une fois, toujours après le jazz box, 6, 7, 8, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, à droite, sailor heel, etc. On reprend le premier mur en entier, 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7 et 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3,
4 et 5, 6, 7, 8 et on reprend à droite et c'est leur heel. On est prêt maintenant à enchaîner le deuxième, troisième et quatrième mur sans s'arrêter. 5, 6, 7, 8, à droite, sera heel, pause et cross, gauche, sera step, heel, grind, back, lock, back, rock, step, step, car, step, bum, bum, step, bum, bum, step, jazz, box, quart de tour, cross, kick, ball, cross, kick, ball, cross, side, rock, cross, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7 et 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7 et 8, 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, 1, 2 et 3, 4 et 5, 6, 7, 8, et on reprend le mur de midi. Et comme on n'a aucun tag, aucun restart, on est déjà prêt à le danser en musique. Cliquez donc sur le premier lien dans la description et on se retrouve tout de suite pour danser la chorégraphie en musique.